Halo, assalamualaikum. Jumpa lagi di channel Eko Mandiri Auto, bosku. Kali ini kita ada perbaikan unit Great New Avanza tipe G tahun 2017. Ini tahun 2017 ya. Jadi yang dikeluhkan konsumen kami, suara mesinnya itu kasar. Nah, seperti apakah suara mesinnya? Kita lihat, kita dengarkan bersama-sama ya. Ini kondisi mesin sudah hidup, sudah panas, kebetulan baru datang. Belum kita eksekusi, juga belum kita cek. Mari kita cek bersama-sama. Kira-kira dari apa penyebab bunyi kasar dari mobil ini? Nah, jadi bunyinya seperti ini ya. Ada bunyi krek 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 gitu. Nanti kira-kira dari apanya kita periksa terlebih dahulu. Simak terus video dari kami, jangan lupa like, komen, subscribe, dan bagikan video ini sebanyak-banyaknya. Ini kalau kita dengarkan dengan seksama ada bunyi krek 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 gitu ya. Nah itu. Ini kita periksa menggunakan stetoskop mesin ya, jadi kita bisa mengetahui dari komponen apa suara tersebut timbul. Ini kita simpulkan bahwasanya bunyi tersebut timbul dari water pump dan bearing alternator. Nanti kita lepas water pumpnya sama kita ganti bearing alternatornya. Kita lepas V-belnya terlebih dahulu. Bong. Yuk. Ini merupakan tersangka utama pada kasus bunyi berisik pada mesin Toyota Great New Avanza ya. Ini kita lepas water pumpnya, nanti kita lihat kondisi water pumpnya seperti apa. Karena ini waktu kita putar menggunakan tangan itu halus ya, diputar tuh halus, nggak ada bunyi. Akan tetapi pada saat kita dengarkan menggunakan stetoskop tadi terdengar sangat keras suara bearing pada water pump. Sebelum kita lepas water pump, ini kita kuras terlebih dahulu air radiatornya ya. Jadi air radiatornya itu kita tap terlebih dahulu. Nah, ini merupakan water pump dari Great New Avanza ya. Ini sudah kocak, terus diputer seperti ini dia juga kasar. Tapi kalau nempel di mesin itu diputer nggak terasa ya. Jadi untuk memeriksanya kita harus melepas terlebih dahulu ya. Selain water pump, ini kondisi bearing alternator ini juga sedikit kasar ya. Nanti kita ganti sekalian, kemudian sama idle bearing tensioner yang ini. Ini kita ganti bearingnya aja, jadi nggak perlu kita ganti komplit. Untuk bearing alternator nanti kita gunakan 6203 ya, 6203 dengan DG 1546. Kemudian untuk bearing tensioner kita gunakan 6202. Wes, nanti kita ganti semuanya supaya mesinnya bisa halus. Nah, ini untuk kondisi water pump yang kita ganti. Ini kita ganti baru. Kalau baru dia nggak kocak ya, jadi dia nggak kocak, kemudian diputar dia halus. Kita coba pasang pada unitnya. Nah, ini kan untuk water pump sudah kita pasang, alternator sudah kita ganti bearingnya, bearing idle tensioner juga sudah kita ganti, kemudian air radiator sudah kita isi. Nah, pada kesempatan kali ini saya juga akan menjelaskan cara singkat mengisi air radiator Toyota ataupun Daihatsu 1NR dan 2NR ya. Jadi untuk Great New Avanza Xenia, untuk All New Rasterios itu sama. Untuk mengisinya kita cukup membuka air bleedernya ini.
Itu kita lepas, kemudian kita isi air radiator di sini ya. Kemudian kita isi terus sampai udara keluar dari air bleedernya, sampai keluar gelembung udara ya. Nah setelah itu bisa kita tutup, kemudian kita hidupkan mesin. Akan tetapi itu sering sekali saya menjumpai, karena posisi kap radiator dengan air bleeder ini lebih tinggi, air bleeder itu tidak bisa keluar air secara banyak ya. Airnya itu nggak bisa keluar banyak, jadi ada kemungkinan masih ada udara terjebak dalam water jacket ataupun saluran-saluran fasidelnya ya. Jadi untuk mengatasi hal tersebut, apabila ini sudah terisi penuh radiatornya, kemudian baut itu untuk bleeding airnya, itu kita pasang, kita kerasi, kemudian kita hidupkan mesin. Setelah itu kita tunggu sampai kipas radiator ataupun motor extra fan itu berputar 1 kali. Nah setelah itu kita kendori nipple air bleedernya ini ya, itu nanti udaranya akan tertekan keluar, tertekan oleh kondisi air radiator yang panas tadi ya. Itu akan keluar sendiri, kemudian air di reservoir cadangan itu akan terisap ke dalam radiator. Nah ini sekarang kita hidupkan mesinnya. Sekarang kita coba hidupkan mesin. Yuk starter yuk. Sekarang suara mesinnya lebih halus ya bosku ya, jadi sudah nggak ada bunyi kretek-kreteknya. Mesin lebih halus dengan penggantian bearing alternator dan water pump. Untuk harga water pumpnya itu mulai 450 sampai 1,5 ya, jadi bervariasi tergantung kita pilih yang kualitas seperti apa. Terima kasih sudah nyimak video kami, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.